lop kiti chonsetna ham kiti tulai hi nasatah a kalhoh a aum tan ahi. Ju a lop vang chu chonset ahi, okay, ju kiti mi dai chu vaipak ahi ti khu mi jousen abaihat ta chu mi proverb Bible chang na. Ahivang tu thah chun, YouTube dung ahilou le Bible kaga sim a le sa a lop kiti mi kasim doh in na. Kei hi la sa du tah mi kei chu mi ajat jat, uisa ham, agil ham, vohsa, vohkeng, ti ho khu na. Neh le tu ahi chu na. Hiti chu, tunia ka video hi sa a lop na loi ho sese na thot diu ahi. Numei pasal ti na, atamjo pasal sa neh, sa kiva kihong kaneh ngap cha ding chu me, bu jao lou a. Ahivanga Bible chang tulai khat le ni kasim doh hin. Kalunggel, sa chungchang kalunggel itiham. Kikhelna khat anei jeh a, nabon chu kiva chi video ve jouse hi ken thu kahet lou jeh a kadoh bou ve. Masanga chu kalunggel kasei jin tua kahet lou jeh a kadoh bou ahi bou ve o. Bible chang khat kasim de o. Proverb bung 23, chang 20 toh 21 a chu, ju le sa asei khom dan, ameh khom dan chu asei. 20, jukham lah a jao hih helin, sa neh a lop ho lah a jong jao dan ati, ju le sa asei khom dan chu, sa neh lah a lop ho lah a jong jao dan ati. Umdan le party dunga sa ineh khom a khu chonset ding ngap ding tam kati. Aban teng 21. Ajeh chu ju lop le sa lop chun vaichatna nei ding. Chuteng le alungngui jen juna um uva, ponsil kichom bang mangchom a kichom diu ahi. Kalungdong chu. Bible in ju le sa sei khom na, sa a lop bang ati dan. Hichu kahet them lou chu kei chun. Pathen in neh le chah dinga sa eipeh ho chu idei dia kineh kineh thei jeng ding kati le Bible in sa a lop ho lah pang hih in vaichatna lou khum ding ati le. Chi ichan geiya dih ham dih lou ham. Bible vang chu dih ding ahin, ahivangin tulai context uva chi hi ham iti a ding ham chu kahet them lou jeh a chu. Lungset tah in na. Hiche ahe jouse he dinga lom, nasopi sa du ho jouse thot in lang. Hiche video a link hi thot in lang, aban teng le. Answer jong kei nin pe tete u, ajeh kei sa du mi kahin, kahin koi a toh kha tete de. Oh, bye bye. Nabon un, mangpha. Oh, jingkah pha, sun pha, bye bye.